mulai batuk guys. Ya Allah, ini jahe ini resep obat yang sekarang udah ekstrim ya, cuacanya nggak jelas gitu. Ini aku kasih resep jahe digeprek ya, lama kali pun terus serai juga digeprek, terus taruh, karena nggak ada lemon aku pakai jeruk nipis sedikit aja, terus ini lempar aja. Ini buat melagain tenggorokan, buat ini kan naikin imun juga ya, imun tubuh biar segar. Terus jangan lupa madu, jadi biar kandungan madunya kandungan ya yang zat bermanfaatnya tidak mati. Kita jangan langsung siram air panas ya, pakai air biasa dulu ya, aduk-aduk ya, baru pakai air panas sampai penuh ya guys. Tunggu dia dulu sampai apa itu namanya, sari-sari di jahe serai itu keluar, baru nanti diminum. Tunggu sebentar, sekitar 15 menit ya guys. Sehat kita semua ya, amin.